Cybercrime Unit, o nivo Passport and Immigration Office, o nivo du ministère des Affaires étrangères, o nivo du bureau de l'Attorney General, pa finn ena okenn korespondans, demann ou kominikasion avek lezotorite de Dubai konsernan sa personn la. Donk, nou pe dir ki se bann alegasion totalman infonde e ki finn veikile de fason iresponsab par sertin tit de pres ki zot mem zot, zot pa finn verifie seki sa dimoun la pe kolporte. Zordi, nou interpretasion, se ki se enn kabal, se enn kou monte politik, kot nou kone ki bann dimoun ki deryer sa, e nou demann sa bann tit de pres, Sunday Times, Mauricien et L'Express, vinn aport laprev ki se le gouvernman ki finn inisie bann aksion kont sa dimoun la, amenn bann dokiman, e nou dir zot, nou ena mwayin pou fer verifie bann dokiman, mem si enn dokiman sort Dubai, nou pou fer verifie lotantisite. E nou pe met an dout ki sa bann zafer ki sa dimoun la pe dir finn ariv li, ki finn vreman ariv li. Nou remet an dout tou sa ki li pe dir, nou panse ki se enn kou monte, e pou denigre nou gouvernman, pou ternir nou limaz de nou pei, ternir limaz di gouvernman, ternir limaz di pei, e konpromet nou relasion avek enn pei ami kom les Émirats Arabes Unis, ki se dernie tan finn fer boukou zefor par rapor a nou. Mo rapel lapopilasion ki, gras a nou kamarad Shaukat Ali Soodhun, avek so bann kontak o nivo des Émirats Arabes, nou bann Morisien dan son ansam pa pe bizin pran viza pou rant a Dubai. Donk, nou dir ki se totalman iresponsab mel nou, le gouvernman, mel le gouvernman de Dubai dan enn kontrovers initil e ki pa pou abouti nanye, sinon ki servi lintere politik de sertin. Nou kone ki bann dimoun ki pros avek Shamim Kohunee-Bacchus, zot bann kamarad de lapres, al chek so paz Facebook, zot pou kone ki bann dimoun ki deryer li. Nou pa bizin nou vinn fer politik de bas etaz koumsa ki pe terni limaz nou pei aletranze. E nou dir sa dimoun la, fer atansion, parski li viv dan enn pei kot lalwa li pa parey kouma dan Moris, e li bizin pran so responsabilite si li finn fer kiksoz ki ilegal dan Dubai, si ena kik problem de mers, si ena kik problem avek bann lezot dimoun dan so lanvironnman, li bizin fer atansion. Sa, sete pou le fe.